pumuluyo kang amun nga barangay. Nagapasalamat gid ako sa tulad nga adlaw nga gintipon kami rugya. Ako si Caro Pitalgo, punong barangay kang Barangay Cabalaonan. Nagapasalamat gid ako kay Honorable Mayor Richard Green sa mga proyekto nga ginadara rugya sa amun nga barangay. Sa una, tam-an ka budlay para kanamun, especially ang mga emergency, budlay gid, rayu gid kami nga makalab-ot sa banwa for kinahanglanun kang mga tawo. Sa mga proyekto nga ginadara, una is ang opening kang amun road. Naging mayad run ang pag-agi kag makasaka run dya ang sarakyan sa amun nga barangay. Nga project rugya amo ang street light. Sang nag-abot run ang proyekto, kasanag run kay rugyan run tana ginbutang gid sa aragyan. Dyan ang ELCAC project namun nga naging concreting man kag sa pagpatigayon man kang atun pinalangga nga Mayor Richard Garin. Ang pilar nga sa 20,000 is flooring kang amun nga tubang ka simbahan kadya kay priority namun kay mabudlay kami mga okasyon kag malaog gid kon mag-uran. Another project liwat para sa multipurpose nga pavement namun kang amun nga plaza. Bahul gid dya nga bulig para kanamun kay sara run ra nga ginatipunan kag makabulig gid sa amun nga kon may mga programa rugya sa amun nga barangay. Gapasalamat gid ako sa tanan-tanan kag sa mga assistance nga ginadara dya sa amun nga barangay. Subong man, nagapasalamat gid kami sa mga soft project nga gintugro sa amun nga pumuluyo, tulad ka mga AICS, DOLE TUPAD, AKAP, kay bahul gid nga bulig sa amun rugya sa mga pumuluyo. Sara man nga ginapasalamatan namun ang RD Cell nga gintugro sa amun nga kabataan. Indi ta man mahambal nga halos mawa gid ang pangabuhi namun, pero makabulig-bulig gid kag makahagan-hagan kag mangin matawhay ang amun nga pagpanaog kag pagpasaka kay komunidad kami Mayor, aga magalit, bakal kami, bakal kang lab-as nga isda. Pero pag-abot dya, lab-as ko sa gihapon, sa gihapon, kay ano oras nimo, dya sa, kumbaga, bahul gid nga bulig. Ang amun lang ginaturuan is, paano kami makakita ka kwarta, ukon makaipon bala nga para nga kon may kasaka dya nga mga baligya, makabakal kami, kag manarigi. Gani,